Khela nairina bagwi nokhoka, college o phaimani no, dress change khaina ta aboni borok. Sok paikha do, hai phano khela chengya kho, 3ta tamwi tongkha, khela chengya kho tabuk phano. Hingke tabuk oro sok paikha, tei borok naising tongo, yang apon bai kwnwi. Chwng tei rok phai tongo. Choli tongkha do, 4ta ni thik choli khela, hai phano chwng tabuk phano habya kho. Tamni hingke tei masa borokno naising ma tongkha ta. Phaigra chwng phunukgano. Kisa ta. Kuphur tong hinya. Khela mar khe sitra. Ba tong thangkha. Khela kisa nai aram nangya tini. Borok bo kom. Kya? 1-0. Blue color rok paikha, blue bai white jersey ek. Tei masa kuphur rok sini borok pailiya. Oke, khela paikha, tini khela onek sitra wngkha, iko nai je bui nogo paikha, hingke chwng nogo tabuk thangsinai se nogo. Oro asam hingke.